Kui nüüd vaadata seda ettekande pealkirja, et vastata sellele küsimusele, siis mina ütleks, et jäätmed on ikkagi nuhtlus. Et eelkõige jäätmeteket peaks ikkagi vältima üleüldse, et me ei peaks need üldse nii palju tekitama. Me võime rääkida siin innovatsioonist nende jäätmete kokku kogumisel või nende käitlemisel, siis ümbertöötlemisel. Aga noh, esimene eesmärk peaks olema ikkagi, et neid nii palju teki. No selle 10 minuti sisse, mis mul on, ma püüan mahutada 2 ideed, millega me oleme viimasel ajal siin Tallinnas natuke tegelenud. Üks nendest ideedest on jäätmete pneumaatiline kogumissüsteem, mida on noh, mõnel pool, tegelikult päris paljudes linnades on seda juba rakendatud, eelkõige siis on seda süsteemi ehitatud uutesse elurajoonidesse, kus selle rajamine on odavam. Aga no mõte on see pneumaatiline, siis tähendab, et need jäätmed liiguvad mööda toru maa all. Tallinna linnas me oleme analüüsinud seda veidi vanalinnas, et kas see selline süsteem oleks tasuv ja teostatav. Ja mis on selle süsteemi eelised? Siis esiteks, et näiteks vanalinnas see võimaldaks meil üldse loobuda jäätmeveokitest. Meil on, vanalinnas on üsna raske see jäätmete kogumine. Suvel on meil palju turiste seal, siis need jäätmeveokid peavad tänavaruumi pärast võistlema turistidega. Ei ole ka meil harvad õnnetused, iga aasta saab mõni elanik Eestis tagurdava jäätmeveoki taga surma. Teiseks, meil on täna vanalinnas noh, cirka 1000 jäätmemahutit, need saaks vabalt asendada siis 25-35 sellise sisestusavaga, ehk siis kus need jäätmed torusse saavad. Kogumine on automaatne, kuna ma olen ise töötanud pikalt vanalinnas aadressil Harju 13, siis ma nägin, kuidas seal maja taga meil rotid ringi jooksid, päris sellised pirakad olid, ehk siis oleks meil ka vähem närvilisi putukaid. Jääksid ära linna ametasutuste vahelised vaidlused, kas need tegemist on lemmikloomade või siis metsloomadega ja kes nendega tegelema peaks. Teiseks, kuna kogumine automaatne ei ole üle täitumisi, täna näiteks elanikud maksavad lisatasusid seal, kui mahuti on üle täitunud, kui on kinni pargitud, need mahutid on tühi sõit, on lukku avamise teenus, sa pead minema taha hoovi, on mahuti käsitranspordi teenus, seal erinevad kaugused. Need on kõik lisatasud ja selle pneumaatilise süsteemi puhul sellised tasusid ei rakenduks. Jah, vähem ebameeldivat lõhna kõike seda. No mõned näited, kus, mida ma olen ise vaatamas käinud, süsteem toimib selliselt, näiteks Vantaas, kus täna ehitatakse seal korraga umbes 15 000 korterit ja kohe alguses on rajatud ka see süsteem. Noh, asi toimib nii, et kõigepealt linn lõi ettevõtte, kõik arendajad, kes mõne hoone ehitavad, peavad siis hakkama selle ettevõtte nii-öelda peeosanikeks esialgu, ilma jäleõiguseta, lõpuks kui kogu piirkond on välja arendatud, siis linn taandub sealt. Need peeosakud mõõdetakse A-osakuteks ja kokkuvõttes on kõik korteromanikud selle süsteemi omanikud ühiselt. Bergenis on siis linna jäätme käitusettevõtte ehitanud selle süsteemi ka nende linnasüdamesse. Seal oli poliitiline otsus, et kõik jäätmed tuleb panna maa alla. Ja on siis mitu sellist sisestusava eraldi jäätme liikide jaoks, aga maa all need jäätmed liiguvad mööda ühte toru, et lihtsalt üks liik korraga. Ja kuhugi siis eemale on vaja ehitada selline kogumiskeskus, ehk siis veok ei pea sõitma mööda iga tänavat seal iga kinnistu juures, vaid sõidab ühte kogumiskeskusesse, kus on siis laiem ala pealt need jäätmed juba kokku kogutud mööda toru, seal saab neid veel kokku pressida enne siis ümbertöötlemisse või jäätmekäitusesse suunamist. Selle vanaline uuringu me oleme läbi viinud sellise projekti käigus nagu Interveist, sealt saime finanseerida seda tasuvus ja teostatavus analüüsi. Seal on meil osalised Kordoba, Hispaaniast, Krakow, Poolast, Porto, Portugalist, Ibiza ka Hispaaniast ja siis Tallinn. Neid linnu ühendab see, et kõigil on UNESCO listis olev ajalooline linnasüda. Nii, ja
No neid tootjaid on meil peamiselt kolm Euroopas, keda mina tean vähemalt, et Envac Rootsi ettevõtte, Marimatic Soome ettevõtte, Rosroca Hispaaniast. Me oleme lähtunud oma analüüsis eelkõige Soome tootjast. Ja noh, selline, kui me vaatame ainult vana linna, siis 12 kilomeetrit torusid nõuaks. Vana linna on muidugi natukene kitsas, seda tuleks vaadata laiemalt kogu sadamala, kesklinna piirkonda. See analüüs lähtus ainult vana linna piirkonnast, et võiks teha natuke laiemaid järgmiseid. Nii, ja see tasuvusanalüüs siis oli, et võrdlesime, mis see ukselt uksele jäätme vedu, no räägime puhtalt maksumusest siis praegu, et eelised ma juba tõin välja, aga see võrdlus siis, no tore idee, aga kallis, et kokkuvõttes olenevalt siis kas 25-35 punkti peaks olema vana linnas, oleks selle süsteemi maksumus seal noh, ligi 19 kuni siis 25 miljonit eurot, mis ja see on arvutatud 30 aastase perioodi peale. Et samal ajal, kui me ostame veokeid siin selle 30 aasta jooksul, võib-olla seal 4-5 korda, vahetame pidevalt mahuteid, siis jah, see on odavam. 4,6 miljonit kalkuleerisime välja. Aga see veel ei tähenda nüüd, et see idee halb oleks ja kindlasti see on üks teema, millega tulevikus, ma usun, veel tegeletakse. Teine idee, millest räägin, on, et viisime läbi see katseprojekti Mustamäel. Et kui paneeldiskussioon oli, ma juba lühidalt mainisin seda, et tuleb minna nüüd elanikele koju rohkem. Me oleme sellega ühest otsast pihta hakanud ja arvan, et sellised katseprojekte võiks julgemalt teha. Jah, Tallinna jäätme kavaga näeb ette, et me peame leidma siis sellise hea kogumislahenduse, mis elanikul seal kodus siis kraanikausi all ikkagi on, et ta saaks, paneks ilusti liigite need jäätmed ja nad jõuaksid sealt ka siis maja taga olevasse mahutisse sellisel kujul. Ja noh, siis ka teavitus võiks olla ukselt uksele. Nii, ja hakkasime ühest otsas siis pihta, tegime katseprojekti Mustamäel, jagasime sellist kogumiskasti, mis on siis hingav mõeldud jäätmete liigiti kogumiseks, või biojäätmete, spetsiaalselt biojäätmete liigiti kogumiseks. See, et ta on hingav, tähendab seda, et enne prügikonteinerisse jõudmist võib-olla juba 20%, noh kuni 20% siis jäätmete massist kaob ära, lihtsalt see niiskus eraldub sealt, kokkuvõttes peab käituskohale vähem raha maksma. 6 korter maja, kes selles projektis osalesid, ma ütleks, et tagaside oli üsna positiivne. Noh, kuski, me kõigile seda ei suutnud üle anda, kõik ei tahtnud, kõik ei saanud kätte, umbes 40% tegelikult. Aga noh, ja kaalusime siis, mõõtsime seda. Enne jagamist oli selle 6 korter maja biojäätmete kogus nädalas veidi üle 200 kilo. Jagasime korvid kätte ja 2 kuud hiljem oli see nädala kogus üle 300 kilo. Eks siis võib öelda, tulemus oli tegelikult hea, biojäätmete liigiti kogumine paranes rohkem kui 50% esialgu. Nii, aga selliste projektide häda on see, et esialgne efekt on suur, aga pärast tuleb tegeleda selle taseme säilitamisega. Eks siis kaalusime kolmandat korda veel. No, veidi oli pool aastat hiljem see kogus vähenenud, aga no mitte ka oluliselt. Et kokkuvõttes võib öelda, 50% biojäätmete liigiti kogumine paranes. Sarnaseid projekte meil on siin lähiajal veel plaanis, et tegelikult Lasnamäel me kavatseme nüüd kolme sektsiooniga kastiga välja minna ja hetkel tegeleme Kakumäel, näiteks on meil üks kompostrite projekt pooleli. Aga jah, tulemus oli, et liigiti kogumine kasvas poole või 50%, ehk siis siit võib teha järeldusi juba laiema, või see võib olla sisend siis laiema kampaania korraldamiseks. Aga minu 10 minutit on täis ja ma tänan. Aitäh nende parimate praktikate eest ja said nii-öelda süsteemselt avada ja näidata ka näiteid, mis on päriselt juhtunud. Et Helle Koppel rääkis meile, et see sorteerimine on nii keeruline, inimene on just kui oma harjumuste ohver. Ma tean, et järgmine ettekandja Tõnu Tupitsa räägib sellest, et neid harjumusi saab kuidagi ära kasutada. Kas ka või millisel moel saaks inimeste tänaseid harjumusi võib-olla kasutada selleks, et nad paremmin sorteeriksid? Ma pean mikrofoni ütlesin ära. Õige, tulen puldi taha.
No harjumused on väga visad muutuma, et ja see, ma siin juba paneelis ka mainisin, et tegemist no, teavitusega tuleb tegeleda järjepidevalt ja noh, muutused ei toimu üle, ehk siis see pigem ongi selline põlgkondade vahetumise küsimus. Ja mõnikord tundub nii, et teadlikkus on väga-väga kõrge, me kommunikatsioonijuhtidena tegeleme sellega. Teadlikkus on tohutult kõrge, aga suhtumine ka juba nagu hakkab minema sinna kanti, et tahaksin olla keskkonnateadlik ja tahaksin käituda keskkonnateadlikult. Aga võtta käitumine järgi ei tule tegelik käitumine. Mina usun, et see suhtumine ikkagi ajas muutub pidevalt. Jah, et kui me vaatame Tallinna linna liigiti kogumise taset, siis see on ikkagi tõusnud viimase 15 aastaga märkimisväärselt. Kui me võtame üleüldse olukord Tallinna linnas, siis see on oluliselt parem tegelikult kui Eestis tervikuna. Et meie liigiti kogumise tase on seal noh, cirka 45%, et kogu Eestis on see rohkem kui kaks korda madalam, kui võtame kogu Eesti numbri, eks siis Tallinna linn tõmbab seda kogu Eesti taset oluliselt kõrgemaks, nii liigiti kogumise poolest kui ka ringlussevõtu protsendi taseme poolest, aga noh, see ei tähenda seda, et me ei saaks ka veel asju oluliselt paremini teha. Katlemata ja seda, kuidas saab linnaruumis asju paremini teha, sellest räägib juba siis Tõnu Tupitsa. Aga aitäh, Kristjan, veel kord. Aitäh.